Oba asikho isikhali sona esenzelwe wena mzalwane sona esiyophumelela ngegama lika Jesu ngoba sona sikho ngoba sikho isikhali esenzelwe wena esenzelwe wena esophumelela esio thank you Jesus ekama lalela ushilo uJehova eswini lakhe wathi mina ngenzile abantu bona abenziwe nguJehova benza izikhali emhlabeni ngakho-ke angeke usomandla ehlulwe izikhali esenziwe abantu abenzile esezulwini asikho isikhali esiyophumelela asikho ngegama Jesus lika Yesu oh thank you Jesus banenkinga nawo abantu bakuhambela izinyanga abantu emsebenzini kodwa ngeke balunge bisigama lika Yesu thatha igazi lemfana uliqabe buthi lakho yithi ngiyaphumelela ngegama lalela mama wami nilapha ekhaya niyahlupheka izinto zihambi kahle bisigama lika Yesu kunesikhala nibhekene naso ukuhlupheka kwenu ekhaya akusiyo into encane nje kodwa nibhekene nesikhali kodwa bisikhala